Isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha. Isihlabelelo senkumbuzo esizukulwana senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ngenu Jehova Anazaretha
Isiqalo somthandazo weSabatha bandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba sesingene ekuhlonipheni imini enkulu eyahlonishwa ubaba wethu uMenzi wezulu nomhlaba ekuqedeni kwakhe kwenza izulu nomhlaba nezinto zonke umdumiseni odumisekayo nawe njalo nawe emhlabeni nawe Jesu Mesabeni uJehova sesizukulwana ngezizukulwana ligcina imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceki yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eNkosi ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayamukele imithandazo yenu akasoza anihlisele izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe neyigcina ngiyancenga sizukulwana ngegama likaJehova iNkosi gcinani imithetho kaJehova Jehova ngamalusi wami ngikweswela mina senziwa sakhe uyangale usebusuku nasemini uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe uyabuyisa umphefumulo wami elahlekeni kwawo angiholele esindleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa angikwesaba okubi ngokuba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomsa wakhe uyena wendlala isebe somsa wakhe ebusweni bami wangijabulisa phambi kwezitha zami wagcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami iyachichima impela kuhle nemusa kwangilandela emhla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zami khumbula ke ukuthi namuhla wensesivumelana noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho ungaphuthi kumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mina kuvuse ngaye ebuthongweni oba ulele ungenalwazi lokuthi uzobe uvukile umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangonke umphefumulo wakho ngokaJehova umkhonze ngokumthanda noma uhamba endleleni emkhonze ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho noma uhlezi endlini yakho emini umkhonze bandla elihle lithobekileyo nelihloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba uMenzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu amen Ekusihawukeleni kukaJehova ekudolweni kwethu umthethweni wakhe wasibusela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade akekho obunye ubaba owasidalayo akekho nomama osincelisileyo nguJehova kuphela wasibuyisela kuye ekudolweni kwethu umthethweni wakhe ngalawa mazwi weSabatha iSabatha namhla abantu nonke nini mesaba uJehova nina nabantwana benu gcinani umthetho weSabatha ngokuba kuyintokozo enkulu kuNkulunkulu ukugcina iSabatha mina ngiyancenga amaNazaretha ngegama leNkosi uJehova ningazenzi lokhona izinhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona kunincekile kwami ngegama leNkosi uJehova gcinani iSabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele lingabi okhokho bethu abasezala khona izinhliziyo zabo Jehova wazobajezisa kanje namhla sesithwala izono zabo gcinani iSabatha likaJehova lalelani izwi likaJehova ukulalela izwi likaJehova kuhle ulilalele ulenze ungalaleli nje ungenzi gcinani iSabatha likaJehova isihlabelele
ungasebenzi umsebenzi ngalo uma usebenza umsebenzi ngalo uyalethuka isabatha lika Jehova lo ungumthetho ukuthi asebenza insuku ezisithupha kuphela ngosuku lesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho lungumkhosi kaJehova oyingcwele olokudumisa uJehova kuphela uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ungabaligcina usuku lesikhombisa uNkulunkulu uyabathanda abagcinisa abatha ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke lapho bebuthene khona begcina isabatha akababheki ngamehlo akhe ubabheka njengamakoti ehlonipha umyeni wakhe kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo ukuhlabelela kwabamesabayo abagcina isabatha ngokufaneleyo abahlolisisayo ukuthi luphina usuku lemiswa uNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha sihlabelele
akunika nendoda onhlaka endlakhe enhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo ukuze isono sokungahloniphi kwaye abazali bayo singabizwa phezulu kwakho. uNkulunkulu akunika nenkosikazi onhlaka endlakhe enhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Ngokuba lithi lizwi indodana engahloniphi uyise ayibulawe. Uma ke wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho, isono sokuyisa uyise siyobiza esandleni sakho. Uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzalwane nonina wayo, igazi lesono sokuyisa kwaye abazali bayo lobiza esandleni sakho. uNkulunkulu akunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamkhubekisi umakhelwane wakhe entweni yakhe. Lokho kusho kungukuthi ungabe uyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu, ungayibheki nokuyibheka, isono esibi leso. Lalela kahle ndodana yami, ukuhlonipha uyihlo nonyoko kwandisa izinsuku zokuphila kwakhe emhlabeni. Yilokhu kungasekho ixhego emzini wakho nifana bancane ngokuba aniwugcina umthetho wokuthi ihlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Uma uyihlo nonyoko beke bakusola kuyisiqalekiso lokho. Ndoda, hlonipha uNkulunkulu ensukwini zokuphila kwakho. Yelisa ukumthanda umkakho, ungakhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakhe. Ungamfiseli okubi umakhelwane wakho emzini wakhe. Ungakucabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Kuyisona kona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena ke indodakazi, lalela izifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Uma uwelalela kahle izifundiso zakho, uyokwandelwa izinsuku, uyakubusiswa ekuganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Nilalele kahle endlu kasenza ngakhona, ningazenzi ubuthundu izindlebe zenu, nezinhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Nibolalela kahle ukwabiwa kwezwi likaJehova. Ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova, noma niphume emazweni yonke aphansi kwezulu, lilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Akakuyamukela uma ningalaleli ugcina usuku lwesabatha. Udumo malube kuye wenza izwi nomhlaba. Amen. Makube njalo. Ayikhumbule indlu kasenza ngakhona nodinga echithekileyo, ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Makenze njalo wenza izwi nomhlaba phakade. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu kwamukela ukuthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho. Makube njalo. Amen.
ibandla lenkosi masiguqe sithandaze. Amen.